مورو، خبر شامل ڪجي ٿي سنڌي الطاف سومرو جي رپورٽ مطابق S S P Naushahro Feroze captain R Saddam Hussain Khaskheli ۽ deputy commissioner Naushahro Feroze Muhammad Arsalan Saleem پاران محرم دوران سٺي ڪارڪردگي تي پوليس اهلڪارن کي تعريفي سرٽيفڪيٽ ڏنا ويا. ڊپٽي ڪمشنر نوشهروفيروز جي آفيس جي ميٽنگ هال ۾ هڪ سادي پروقار تقريب منعقد ڪئي وئي جنهن ۾ محرم الحرام دوران سيڪيورٽي انتظامن سميت سٺي ڪارڪردگي ڏيکارڻ تي S S P Naushahro Feroze captain R Saddam Hussain Khaskheli ۽ deputy commissioner Naushahro Feroze Muhammad Arsalan Saleem پاران لاڳاپيل آفيسرن کي جرئت ۽ حوصلا افزائي تي تعريفي سرٽيفڪيٽ ڏنا ويا. ان موقعي تي S S P Naushahro Feroze captain R Saddam Hussain Khaskheli ۽ deputy commissioner Naushahro Feroze Muhammad Arsalan Saleem ضلعي انٽيليجنس برانچ سميت سمورن آفيسرن کي پنهنجا فرض بهتر نموني سرانجام ڏيڻ تي ساراهيو. تعريف جي سرٽيفڪيٽ حاصل ڪندڙن ۾ sub divisional police officer Naushahro Feroze Abdullah Lakhair, sub divisional police officer Moro Sardar Khan Chandio, sub divisional police officer Bhiria Fahad Irshad, sub divisional police officer Kandiaro Abdul Majeed Arain, sub divisional police officer Mehrabpur Azhar Hussain Lahori, sub divisional police officer Kamal Dero Akram Ali Jamri, incharge C I A Akbar Ali Channa, incharge D I B Shahid Ali Dahraj, S H O Mehrabpur Raja Naveed Sarfaraz, S H O Darya Khan Marri Nabi Bakhsh Jalbani, S H O Naushahro Feroze Asad Nabi Khaskheli, S H O Phul Rafiq Ahmed Bohio, S H O Mithiani Aftab Ali Shar, S H O Tharo Shah Muhammad Ibrahim Soomro, S H O Halani Qurban Ali Kalwar, S H O Moro Ali Akbar Khokhar, S H O Kandiaro Abdul Latif Thaheem, A S I Muhammad Isa Sabzoi ۽ Irshad Ali Chhutto شامل آهن.